Tadong tasoe u. Nyan ada makna brôk nyang kreueh nyan, nyan asoe u han hana atawa ipajoh lé peue, tupée atawa macam. Han seulamat nyan asoe nyan, hana imeujan meuasoe nyan u. Ada makna brôk. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peue mungken tanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng, kareuna na keupeuntengan nasional, kareuna na nyang brôk nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u hana brôk. Pane na meunyo hana ipajoh lé tupée? Ma pane na hana ipajoh lé tupée, kan tajam na tupée, ka nyo? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi. Nyoe hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padum droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyang inoe kan? Ya. Nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan han sép watée bak lôn peugah. Ekonomi bansa Aceh, kebudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat, ka lôn peuingat lé Saidina Umar, ka lôn ulang-ulang sabe, hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya keupeuntengan umum. Geutanyoe han keumah tapeutheun keupeuntengan pribadi, meunyo hana tapeutheun keupeuntengan nasional, hana tapeutheun keupeuntengan bansa. Dan keupeuntengan bansa keuneulheueh leubeh peunteng nibak keupeuntengan pribadi. Na watée keu jieb-jieb bansa dalam jieb-jieb keuturonan, bak watée payah takheun peue nyang keupeuntengan pribadi, payah tatinggai, payah tajak peudak, payah tajak peudong keupeuntengan bansa. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagée uroe nyoe. Lagée masa nyoe. Nyang ka lôn peugah, payah lôn tiek aneuk peurumoh lôn nibak Amerika, payah lôn jak woe Aceh, jak peugah. Gampông nyoe. Lagée indatu nyoe, payah geutiek aneuk peurumoh gampông geujak ék u glé, geujak muslimin. Cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana teuseutôt, cuntoh nyang beutôi. Pakon? Kareuna keupeuntengan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyo hana keupeuntengan bansa keumah tapeudong. Dan nyan cit nyang dipeurintah oleh Allah. Kutiba alaikumul qital, pada gata ka neupeuwajéb muprang, dan hana galak. Keuneulheueh keupeuntengan jamaah han keumah tapeudong, meunyo hana tajak muprang. Miseue, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Meunyo hana, nyoe keupeuntengan ekonomi bansa Aceh, nyoe saboh keupeuntengan bansa. Nyan keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Ban saboh nanggroe, meunyo kon ban saboh nanggroe rôh lam buet. Meunyo ureuëng Aceh geupeunteng keupeuntengan nafsi-nafsi droe geuh mantong, nyan han keumah tapeudong keupeuntengan ekonomi bansa Aceh. Keupeuntengan politik geutanyoe, geutanyoe hana jihan meurdehka kareuna geutanyoe saboh bansa. Tapi keumeurdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyo hana rôh bandum ureuëng Aceh, hana tameusaboh. Jadi, dalam keupeuntengan bansa, geutanyoe ban saboh bansa hana jihan tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Keupeuntengan bansa Aceh, minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana jihan tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan hana jihan milék gata, lam kèe gata, lam rumoh gata, hana jeuet bansa luwa ijak sunoh gata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata soe jak cok gata nyan, na atra gata gata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidan keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang hana jihan paham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, hana jeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Nyang peulindong asoe u. Nyan ada makna brôk nyang kreueh nyan, nyan asoe u hana atawa ipajoh lé peue, tupée atawa macam. Han seulamat nyan asoe nyan, hana imeujan meuasoe nyan u. Ada makna brôk. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peue mungken tanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng, kareuna na keupeuntengan nasional. Kareuna na nyang brôk nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u hana brôk. Pane na meunyo hana ipajoh lé tupée? Ma pane na hana ipajoh lé tupée, kan tajam na tupée, ka nyo? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi. Nyoe hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padum droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyang inoe kan? Ya. Nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan han sép watée bak lôn peugah. Ekonomi bansa Aceh, kebudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat, ka lôn peuingat lé Saidina Umar, ka lôn ulang-ulang sabe, hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya keupeuntengan umum. Geutanyoe han keumah tapeutheun keupeuntengan pribadi, meunyo hana tapeutheun keupeuntengan nasional, hana tapeutheun keupeuntengan bansa. Dan keupeuntengan bansa keuneulheueh leubeh peunteng nibak keupeuntengan pribadi. Na watèe keu jieb-jieb bansa dalam jieb-jieb keuturonan. Bak watèe payah takheun peue nyang keupeuntengan pribadi, payah tatinggai, payah tajak peudak, payah tajak peudong keupeuntengan bansa. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagèe uroe nyoe. Lagèe masa nyoe. Nyang ka lôn peugah, payah lôn tiek aneuk peurumoh lôn ipak Amerika, payah lôn jak woe Aceh, jak peugah. Gampông nyoe. Lagèe indatu nyoe, payah geutiek aneuk peurumoh gampông geujak ék u glé, geujak muslimin. Cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana teuseutôt, cuntoh nyang beutôi. Pakon? Karena keupeuntengan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyo hana keupeuntengan bansa keumah tapeudong. Dan nyan cit nyang dipeurintah oleh Allah. Kutiba alaikumul qital, pada gata ka neupeuwajéb muprang, dan hana galak. Keuneulheueh keupeuntengan jamaah han keumah tapeudong, meunyo hana tajak muprang. Miseue, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Meunyo hana, nyoe keupeuntengan ekonomi bansa Aceh, nyoe saboh keupeuntengan bansa. Nyan keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Ban saboh nanggroe, meunyo kon ban saboh nanggroe rôh lam buet. Meunyo ureueng Aceh geupeunteng keupeuntengan nafsi-nafsi droe geuh mantong, nyan han keumah tapeudong keupeuntengan ekonomi bansa Aceh. Keupeuntengan politik geutanyoe, geutanyoe hana jihan meurdehka, karena geutanyoe saboh bansa. Tapi keumeurdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyo hana rôh bandum ureueng Aceh, hana tameusaboh. Jadi, dalam keupeuntengan bansa, geutanyoe ban saboh bansa hana jihan tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Keupeuntengan bansa Aceh, minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana jihan tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan hana jihan milék gata.